Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Къенин чи элкъвей стол чна тешкилнава райондин администрацияда. Алай месэлани сад я хьи, районда авай церин запасар, церин къуват гьи гьалда аватӀа. Малум тирвал, халкьди ишлемишзавайди, гьайванри ишлемишзавайди са нубатда михьи яд, им виридалайни ихьтин дефицит, яни кьитдаказ гьиссзавай шей. Гьа са вахтунда и авалай гьал давам хьайитӀа, алимри лугьузвайвал, 2050 лагьай йисара и хъвадай цикай пуд паюникай кьве пай халкь кьит яз чуз амида, гьиссда и цин патахъай. Гьаниз килигна чна районда и яд хуьн патал, гьадан чиркин кӀвалахар тавун патал, вучизва, вучизвач, къенин гьал гьикӀ аватӀа чирун патал къе чна элкъвей стол тешкилнава. Къенин чи передачада Роспотребнадзордин Дербентдин отделениедин руководителдин заместитель Магомедова Жарият Магомедовнади, райондин гражданский оборонадани ва чрезвычайный ситуацияра отделдин начальник Султанахмедов Тарлан Меджидович, райондин хуьруьн майишатдин управлениедин начальникдин заместитель Абумуслимов Къазагьмед Ярагьмедович ва Самур-Гюльгенчаевский церин идарадин директордин заместитель Рамазанов Асим Нажмудинович иштиракзава. Алай месэла квез виридаз хъсан чизва, цин месэла гьихьтинди ятӀа. Гьаниз килигна, за сифте нубатда куь фикирдиз гъиз кӀанзава, и чна и йикъара съёмочный группади фена авунвай, лентиниз къачунвай материалрив. Гьадахъ галаз таниш жеда, ахпа чна чи баянар гуда адаз. Ну, инал чаз видеоматериалдай акурвал, санлай исятда паводкадин вахтарни я. Тарлан Меджидович, заз куьне лагьана кӀанзава, ихьтин девирда и паводкадин, яни вацӀар абур ятар гзаф жезва, алахъзава. Гьихьтин серенжемар кьабулзава райондин администрацияди, идаз къачуз куь отделди? Конечно, им гьар йисуз жезвай кӀвалахар я, паводкоопасный период мукьув хьуниз. Чаз республикада, гьакӀни Российской Федерацияда хквезвайди жуьреба-жуьре нормативный актар. Гьаниз килигна администрациядини кьабулзавайди, муниципальный район, Сулейман-Стальский район кьабулзавайди постановление, распоряженияр. Гьабурукай сад лагьайди лагьайтӀа, завай лугьуз жеда инал, кьабулнавай постановление администрации муниципального района о мерах по защите населения и территории муниципального района Сулейман-Стальский район в период весенне-летнего половодья и сезонных паводков. Гьа постановлениедалди создаватьнава оперативную комиссию муниципального района Сулейман-Стальский район, также утверждён был состав оперативной комиссии. И гьа идалди утвердитьнавай тир и планы. Конечно, и план, вири, независимо собственность, и чи территорияда авай, муниципальный районда авай территорияда вири, гьи структура, гьи кӀвалахар мус тухвана кӀанзаватӀа, къалурнавайди я. Гьа и план бина яз вири структура администрацияди, федеральный службайрини, муниципальный службайрини, республиканский, региональный службайри и кӀвалах чпи гьарда вичи къвезвай, чпи ответственность килигна кӀвалах кьиле тухузвайди я. Исятдани гьа и кӀвалах продолжается, и чи районда тухуз. Гьалай къецяй кьабулнавай чна мад са распоряжение о создании оперативной группы по контролю прохождения паводковых вод в весенне-летнее полуводье на территории муниципального района. Номер 22, мартдиз кьабулнавай тир, 22 лагьай мартдиз, алай йисан, и номер 23, и распоряжениеди. Инал чна къалурнава, то есть гьар са чрезвычайный ситуация, исятда чун алай вахтунда паводкоопасный периоддикай рахазва, гьар са адаз вичин личный состав и техника предусматривается и нормативно-правовой актдал. За вал лугьузва, по территориальной системе РЧС чаз 126 кас входить жезва, гьа инихъ федеральныйярни акатзава службаяр, региональный службаярни акатзава и муниципальный звенони. То есть иниз чна, если в случае паводкоопасный период чаз гьахьтин угроза хьана, гьахьтин арадал гьахьтин чрезвычайная ситуация къведайвал хьайитӀа, даже угроза, чавай 126 кас, согласно этому, личный составдиз килигна, гьи организацияда шумуд кас, руководитель гьабур вуж аватӀа, чаз ина вири расписанный авазвай. Гьавай къецяй чаз авазва техникади аман авазва, техника чаз федеральныйярни кваз 35 единиц техники. Гьанихъ специальный техникани жезва, легковоярни, если необходимость жез хьайитӀа, допустим, эвакуация, случай гьахьтин моментар хьайитӀа, ну, чи район тӀимил побережье ам я, ихьтин паводкоопасный периодриз, са бязи маса районрихъ, северный анават хьиз, ну, чаз ихьтин хатавал акьван ихьтин опасность авай туш, ну, конечно, участокар авазва чаз, кьуд-вад участок авазва, чна гьабур затопление, потопление тахьун патал ихьтин серенжемар кьабулзава. То есть гьа иниз чна 35 единиц техника. Гьалай къецяй, если, допустим, гьахьтин чрезвычайная ситуация арадал къведай чаз ихьтин угроза, ихьтин ам аваз хьайитӀа, и инсанар акъуддайвал хьайитӀа, чаз авазва пункт, пуд пункт постановлениеда главы муниципального района, согласно перечень пункт временного размещения авазвайди я, чна пуд зонадиз апарнава, цӀийиз эцигнавай Ашагастарказ-Малярская школа, гьана организовать пункт питания вири, если будет необходимость такой, ахпа Эминхуьруьн школада и Вини СтӀалрин школада пуд, амма пункт временного размещения чна согласно постановления авунвай. Гьавай къецяй чаз инал цӀи хтанвай тир, йисара разработать ийизвай тир последний пуд-кьуд сан къене, и потопление, затопление попадать абур, чаз исятда хтанвай приказ номер 56 от 06.12.2023 годдиз акъатнавай приказ я, Западно-Каспийское бассейновое водное управлениеди акъуднавай приказдал чи территорияда са хуьр акатзава в отношении Гюргюричайский вацӀуз, гьана угроза къвезва гьа хуьруьз, это село Новый Мамраш, цӀийиз арадал атанвай хуьр. Ну, алай вахтунда чна 22 лагьай мартдизни тухвана, председателем является комиссии по чрезвычайной ситуации Саид Мусинович, глава муниципального района, тухванвай 22 лагьай мартдиз алай йисан комиссия по чрезвычайной ситуации. Первый вопросни тир гьана паводкоопасный период и дождевых паводков. Исятда гьала мад за гьанални эцигна вопрос, вири службайриз гьи кӀвалах тухванатӀа отчитываться хьана, и вилик гьихьтин кӀвалахар куматӀани гьабуру лагьана, исятда по плану эцигнавай тапшуругъни и комиссиядин председательди, комиссиядин, комиссиядин членри исятда районда гьа кӀвалахарни кьиле физва. Ну, лагьай жеда гила ятар авазвайди, поливной ятар вацӀара авай, сад авайди, кьвед лагьайди питьевая вода. Конечно, уровень хкаж хьайила вацӀара авай, чаз авазвайди и гатӀунрин зона Кьасумхуьруьн, основной гьана ЦӀийи хуьруьн, Кьасумхуьруьн ятар вацӀавай яд хкаж хьайила, ахпа источникар потоплениеди акатайла, квадай яд кьалу жезва. То есть кьалу хьайила, конечно, гьадахъ вичин ихьтин всякий ихьтин герек авачир ишлемишдай ихтияр жезвач, гьам сразу чна санэпидстанциядизни хабар гузва, глав сельских поселений чаз хабар гузва, и чна оперативно, чи оперативный группада гьа моментар абур обсуждатьна, гьихьтин кӀвалахар кьиле тухун кӀанзаватӀа, гьа кӀвалахар ийизва. Но гьа кӀвалахар арадал атун патал чна до паводкоопасный периода дноуглубительный, руслоупрямительный кӀвалахарни килигна гила пулунин такьатриз, гьа кӀвалахарни чи Гюргючайский филиалди, глав сельских поселенийрин куьмекдалди гьа кӀвалахарни кьиле тухузва. Ну, чаз авайди хаталу чкаяр сад я, ман тушни куьне лугьузвайвал? Ну, по приказу, а так чаз кьуд-вад участок авазвайди, от, ну, чаз авазва Куьрхуьруьн участок аваз сад. Гьана гьадал почти 1,5 километра. Кьвед лагьайди авазва от Нового моста до Старого моста авазва. А Сийидрин ана хьайила, Сийидрин пата, лев патахъ ам хьайила, чаз гьана квадай яд чин кьалу жезва. Гьа вахтунда подача яд Кьасумхуьрел ЦӀийи хуьруьз яд къалуриз жезва. Но гьа кӀвалахни чна глав сельпоселенийрихъ галаз ежемесячно вопрос тухузвайди я, если и паводкоопасный периоддиз уровень хкаж хьана ютар къалур хьайила, Кьасумхуьруьн сельпоселение буквально до КЧС тухудалди чун зенгер ийиз хабар кьазвайди я, авани дезинфицирующие средства, то есть хлор, допустим, яд хкаж хьана яд къалур хьайитӀа, сразу акъвазарна хьиз, уровень вацӀун аватайла вегьена, яд михьи хьайила, ахпа дезинфекция ийизвайди я полностью водопровод, проводкаяр. Гьабур Жан Магомедовичаз а кӀвалахар залай хъсан чида, гьада вичи яда лугьуда. А так кӀвалах физвайди я, обстановка стабильный язва, управляемый язва, силы, средства достаточно, случай ихьтин ам хьайитӀа чаз авазва, и резервный пулни администрацияда предусмотреть авунвайди я, гьазурнавайди я, чаз дезинфицирующие средстваяр къачудай чкаяр, адресар абур вири чаз чизва. Если исятда чаз достаточности абур авазва, но если герек атайтӀа мадни, пул резервдин администрацияди предусмотренный, чавай фена в течение там кьвед-пуд сятин чавай къачуна хьи чкадал хкиз жезва. Гьелбетда, инал суьгьбет чи паводкадикай физва, гьайиф хьи, инал хъвадай церин идарадин руководителдиз эвериз хьанвач, амма машгъул я аварийный, восстановительный кӀвалахар кьиле тухуз, са бязи школайриз, агьалийриз яд къвезвай линияр пад хьанва, гьана акахьнава, яни и крарал машгъул яз килигна. Гьа са вахтунда чна инал видеоматериалдай акурвал чаз, Асим Нажмудинович, къубуяр лап чӀуру гьалда. Лап лагьайла, акадарна халкьди гьаниз гадарзава вири шейэр. Ина куь баянар гана кӀанзава, вучиз ва, вучиз акӀ ава, вучиз авуна. Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Эхь, дугъриданни, исятда чаз исятда вацӀариз яд хкведай вахт я. Ну, лугьун лазим я, чи календарный йис башламишзавайди я 1 октябрдилай. Алатай йисан, и куьтягьзавайди я 30 лагьай августдиз. Эхиримжи поливар, и календарный йис гьахьтинди я ман чи. Ахпа чна, дугъриданни, пландалди кӀвалахзавайди я, чи гьа, алатай адаз, зулухъай башламишна хьиз чна гьазурвал квазвайди я, и каналрин михьунар, сооруженияр ремонт авун. Вучиз лагьайтӀа и особенно гатфар вахтунда и паводок, половодье къведайла, чун гьазур хьана, чна чи каналри яд алахъ тавун патал, халкьариз зиян гун тавун патал, что дугъриданни гьа гузвай яд чна, поливной яд акъатайвал вичин чка усадьбайриз, ятар гузвай чилериз. Ахпа исятда положение ихьтинди я. Положение чна ишлемишзава исятда муьжуьд канал ишлемишзава. И муьжуьд каналдай яд гузва чна чи райондиз 9950 гектардин чилериз яд гузва и каналрай. Ахпа исятда квез чизвайвал, Кировский каналдал чна физва реконструкция, башламишнавайди алатай йисан второй половинадилай, исятда продолжается эта реконструкция. Гзаф кӀвалахар авунва, мехочистка авунва, сооруженияр эцигнава, ну, и йикъара чна ятарни, пробный ятарни ахъайна кьве сеферда, ну, чаз акуна гьалар хъсанзавач. Вучиз лагьайтӀа вини кьиляй цихъ галаз къвезвайди вири баклажкаярни, кьурай хилер, мешокар, гьана авай кьван авачир шей авач къубуда, гьа первый тур юкъуз йифиз атӀанвайди яд. Организовать срочный сброс, йифиз къарагъарна трактористар, вири информация чӀехибурни кӀвачел къарагъарна хьизди, гьа 2 часа ночи гадарайди яд. Чара авачир алахьзаватӀа, акӀана мусорар абур. Гуьгъуьна са кьве йикъалай мад и абур михсашкер михь хъувуна, яд тух хъувуна, мад накь повторяться хьана и ситуация, квез акурвал и авунвай съёмкани, ана акъудиз гьа къерехрал тунвайди вывоз хьанач чавай машинар абур авачиз. Исятда мад атӀанвайди яд Кировский каналда авай. Гьа икӀ положение авазва амай каналрани. Вучиз лагьайтӀа Ашигастальский каналдал физва абур, ремонт кӀвалахар физва исятда, рехъ ремонтзава, виниз ТӀалдал физвай. Переезд къени яргъал фена ремонт, за что квехъ галаз связанный ятӀа. Авай мусорный турбани акъудна, турбани гьа къубуда амазма, шумудра лагьайди я, чан гадаяр, сезон башламишнавайди я, ибур акъудна, акъуднавач, къени акъуднавач. Амма ситуация гьина Чилер каналдал хьайитӀани, элкъвена алай чи Аламишинский каналдал, Къалагъандал, вири каналрал гьахьтин положение ава, мад серенжемар кьабулна кӀанда. Ахпа чна цӀи планва кутунва и вопросар генани вилик фин патал, 5 миллион пул чаз выделяйнава из федерального бюджета. Сад Сардаркентский каналдин земляной русло авайди я, Куьрхуьруьн сурар кьилихъай КӀварчагъарин турбадал физвай, Дуламад кьилел кьван, 3 километр гьа канал квазва, ахпа 18 километр квазва, вот Калаган къубу. Чуьхвер хуьр, ДаркӀушар, вот чи Калун участок, поливаться территорияр. Ахпа чун алахънавайди дугъриданни, ма чаз кьве единица техника ава исятда, гьабурни жедайвал ремонт авуна, чкайра алазва. Ахпа, ну, исятда чи контрольдик квазва, амма ихьтин вопросарни гъиле кьуна хьизди, вири линейный работникарни кьабулрал акъуднавайди я, инсанарни гъавурда твадайвал. За и телевидениедикай менфят къачуна генани лугьуз кӀанзава и чи жемятдиз, гадармир, юлдашар, мусорар. Гьарда гъинел къвезвайди я, неделяда кьведра, садра къвезвайди машинар вывоззавай. Вичин вахтунда акъудна, вичин гъинел акъудайла, атана хутахзавайди я. Вучиз ятӀани ваъ, гьа къубуда жезва. Дугъриданни ибур гила кутугнавай кӀвалахар туш, ну, за жезмай кьван тӀалабзава, и квез яд кӀанзаватӀа вахтунда поливной яд куь чилериз гудайвал чна, гьа проблемаяр жен тедайвал, и са зегьмет чӀугуна кӀанда, Ахмед стха, гьа вопросар чна генани гъиле кьада, кӀвалах хъийида. Инал куьне лагьана, бязи ихьтин хаталу чкаяр ава ман, акӀизва, авани пис чкаяр, чкаяр алазвани вири? Алазва, алазва. Чи осмотрщикар ава, гьар са каналдал, чӀехи каналдал кьве ксар алайбур ава, муькуь каналдал са ксар алайди я, информация гана хьизди, ине, гьа, инсанар алачиртӀа, и физ гьа вопрос, абур чал агакьдачир, агакьарна хьиз информация, сразу гьа и, ама, выезд ийиз, чухсагъул гьа подрядчикризни, ваъ лагьана чаз техника гьабурун тир, атана хьизди, гьа чна лагьай чкаяр вири, ине исятда вывоз хьанвач чавай, вывоз авуна кӀанзавайди я ман, гьабур квайди, план квайди, вывоз квайди. Гьабур исятда къубуд къерехра алама, гьабур акъуд тавуна хьайитӀа, пака гару мад вегьезва гьабур къубудиз. Ахпа мад са вопрос ава. И чна каналар михьна, хъсан вичин межхозяйственный каналар михьзава. Параллельно михьна кӀанзавайди внутриколхоз каналарни. Чпин чкадин, ма, и советрин балансда алай каналар авайди я, гьабур михьна кӀанзава. Гьабур михь тавурла, мад язва бандар, жезва проблемаяр. Ахпа гьа банд чукӀурайла, ам фена гьатзава, алай муькуь дальше физвай, и выделителар авай чи, ГТС-ар, гьанра гьатзава, герен чӀуру кӀвалахар жезва, инал сенфиз мад чи работник зегуну, йифен кьулариз, гьа Кьулан СтӀалдин сура кьилихъ галай ана турбада кӀана чӀехи кӀанчӀар абур ава, мад кӀанчӀар икӀ, абур кудай шейэр я ман, кӀана санал са цӀай яна, къубудиз вегьезва. Специально ийизвани, я гила гьам гьикӀ ийизватӀа, кьил акъатзавач, Ахмед стха. Ну, лагьайвал, дигидай яд чӀехи пай и халкьдизни герек сад я, гьа са вахтунда чи хуьруьн майишатдиз. Къе инал Къазагьмед Ярагьмедович куьн атанва, гьикӀ гьазур хьанва майишатар, къаналар гьабурун? Состояние къаналрин, ну, Расим стхади лагьана гьикӀ аватӀа. Чаз авазва ихьтин вопрос, ана, и Кировский каналди чаз мартдин вацра влагозарядкавай поливар авуна кӀанзавай тир. Ахпа и реконструкция Кировский каналдин аваз акурла, гьадахъ галаз алакъалу яз, гьабурувай ремонтный кӀвалахар чпин графикдихъ галаз вахтунда ийиз тахьана, гьабурувай влагозарядкавай поливар ийиз хьанвачир мартдин вацра. Гьадаз килигна абуру чнани, администрациядини, Самур-Гюльгенчайский филиалдини, абуру вирида, абуру ваз, ама, кагъазар кхьена правительстводиз, республикадин главадиз. Гьабуру куьмекралди, абуру лагьана подрядчикриз, подрядчикри обводной канал авуна Кировский сооружениедилай, гьабуру яд гана. Инал лагьайвал, эвел гана пробный ятар. Пробный ятар гана, просачиваться кӀвалах тежез акурди, гьабуру мад акъвазарна, ам авуна, гила уже яд ганва, чун накьни фейиди анал. Яд исятда авазва. Ибур исятда вахт я вегетационный поливар ийида. Гьавиляй яд кӀанзава обязательно. Вучиз лагьайтӀа исятда и Кировский каналдихъ галаз алакъа яз, Кировский каналдал 4000 гектардихъ агакьна чил ала орошаемый чилер, яд гана кӀанзавай чилер. Гьадак ква вад сельсоветдин чилерни. Ну, хуьруьз ятар физва, приусадебный участокар гьабур. Ну, чӀехи сельхозпредприятиярни кван алай полоса хьтин. Полоса предприятиедиз 3000-дилай виниз чилер авай, 3500 агакьна. Абур кутунвай цӀийи багълар ава, гьабур ава, абур исятда вахтунда яд тагана хьайитӀа, абур кьурун хьайи. ГьакӀ хьайи вахтунда чна и кӀвалах совместно авуна, администрация, абур исятда яд ганва, яд исятда авазва. Гьадаз килигна гьа къанавдин гьабуру яд ахъайай вахтунда Насим стхадиз чизвайди, чна совместно авуна, гьабуру шлюзар, гьабур кӀев тавунваз, дуьз абур эциг тавунваз, хуьрериз физвай ятар, физвай чкаяр, гьабурни дуьз авачиз акурла внутрихозяйственный каналриз физвай, гьа вопросни исятда временно дуьзарна абуру. Яд тагана хьайитӀа вахтунда чаз четин жеда гьабурухъ галаз договорар кутӀуризни. Цихъ галаз, цин идарадихъ галаз яд гун паталди кутӀунна кӀанзавайди договорар. Вучиз лагьайтӀа договор авачиз исятда яд гунин кӀвалахар четин жеда. Гьа, яд гунин исятда Асим стхадиз чизва, гьабуруз хтанва, чазни хтанвайди тарификация. 1 гектардиз яд гунин услугадин къимет хьанва 1350 манат. Хкаж хьанва кьве сеферда. Авайдаз килигай вахтунда. Гьадаз килигна гила йис-йисандавай вацӀара авай ятарни тӀимил жезва, гатун вахтунда мадни тӀимил жезвайди я, дебет вацӀа авай цин тӀимил жезва. Гьадаз килигна чна и еке площадар гвай сельхозпредприятийриз ихьтин интенсивный технологияр ишлемишун къалурзава. Гьабуру исятда гьа кӀвалахар тухун ийизва. Алай вахтунда 3500 гектардилай виниз багълара капельный орошенияр авунва, 500 гектардилай виниз уьзуьмлухрани. Гьа и кӀвалахар исятдани продолжаться жезва, исятда в основном кутазвай багълариз гьабуруз чӀехи пай и капельный орошенияр ийизва. И кӀвалахарни. И гьа кӀвалахар абур хьайила, и яд кьиняй тийиз жеда, ма, къвезвай яд бес тежезваз хьайитӀа, абур чпиз гьазурнавай водоёмар ава, чпин запасар кьазва, ахпа чпиз герек хьайи вахтунда гьана гузва, вучиз лагьайтӀа ишлемиш тийизвай вахтунда яд къачуна гьазур хьайила, абуруз яд чкадал алайла, чпин вахт хьайила ятар гуз жезва ма абуру. Инал общество Алиякди гьабуруз, исятда абуруз основной животноводческий хозяйствояр, гьабуру цазва многолетние травы, абуру люцернаяр цанва. Люцернаяр цанвай чкаяр гьабуру дождевальный системаяр авуна къачуна, гьабуралди ятар гузва. Ну, гьабурал яд гуз хьайитӀани, яд гьикӀ хьайитӀани каналдихъ къачуна кӀанзава, ну, гьам кьиняй тийижезва яд. Ахъайна гуз са шумуд йикъаралди гуда, дождевальный системаяр авайла чпин нормативар гуз жезва абуру. Гьахьтин вопросар ава. Чна райондин администрациядин, СХД и Самур-Гуьргенчайский филиалдини жерге ихьтин мероприятияр абур тухванва инал лагьайвал, и халкьариз яд гун паталди. Мад инал тикрар авуртӀани жеда, яд вахтунда агакьар тавурла, чаз четин жеда гьа заключение договоров ийиз цин. Чна и гила мад и халкьдиз, и сельхозпредприятийриз тӀалабун я, гьар йисуз договорар абур кутӀунзавайди, чнани гьакӀ атай вахтунда гьабурухъ галаз ихтилатар ийизвайди, гьабуруз лугьузва договорар кутӀунрун паталди, чтобы ибур оказать авун содействие мелиоводхоздиз, договорар кутӀунзавайди гьабуру. Чна гьабурухъ галаз гьа кӀвалахни чна тухузва. Вучиз лагьайтӀа гьабур договорар кутӀунна, гьабур пул гун тавур вахтунда, инал лагьай ихтилатар авур, гьабур тухузвай кӀвалахар, гьабуру гьа кӀвалахар тухуз жезвач. Каналар гьабур михьиз жезвач. Вучиз лагьайтӀа гьабуруз пул гайила, чпин бюджетдиз пул атайла, гьа, абур гила чпин головной амавайди мелиоводхоз республикадин, гьабуруз пул гана, гьа кӀвалахар тухудин мумкинвал жеда абуруз, мумкинвал жеда. Ахпа и внутрихозяйственный каналар патахъай лагьайтӀа заз лугьуз кӀанзава, внутрихозяйственный каналар администрация сельских поселенийри чпин къуватралди михьзавайди я. Гьана гьахьтин вопрос аваз чаз, чна исятда гьа кӀвалах тухвана, исятда авунва чна, гьабур балансдал алач абурун. Советрин къачунач ма, икьван гагьда гьакӀ хулер яз авайди я, исятда чна ахьтин инвентаризацияр авунва, почти куьтягьзава чна. Гьабур исятда гьабур чпин балансдал къачун паталди. Балансдал къачунин вопрос вуч я лагьайла, абур балансдал къачурла, гьабур я чпин авай бюджетдин пул гьа каналдиз ахъайна, чпин целевой направлениедиз ахъайна кӀвалах ийиз жеда. ТахьайтӀа гьа адаз пул ахъайитӀани, пака проверка авур вахтундани, хотя каналар михьзава халкьдиз яд гун патал ятӀани, ну, закондихъ кьадвал авуна кӀанзава. Гьа кӀвалах исятда кьиле физва, уже са абуру башламишнава, Новомакинский советди са шумуд каналдин документар уже ганва, балансдал къачуз, и амай кӀвалахни, гьа кӀвалахни кьиле физва. Чи тӀалабун я халкьдивай, внутрихозяйственный каналар ишлемишзавайбур чи халкь я, гьабуруз вирида салар авайди, усабаяр авайди, гьабуру чиркин тавун, чпин авазва гьахьтин каналар, абур чун вири хуьре яшамишзавайди, усабайрай физва. Гьарда вичин усабадай физвай чка михьун лазим я. Гьа гьахьтин кӀвалахар авуна хьайитӀа, чаз ахьтин чӀехи проблемаярни жедач. Конечно, чӀехи пулар кӀанзавай проблемаяр советри ийизвайди, авунани кӀанзава, а амай кӀвалахар халкьди чпин куьмек гана кӀанда. Запас дезинфицирующих средств на сегодняшний день какой? и сколько требуется. Квез бес кьадардин районда дезинфицирующие средстваяр авуни авачни? Алай вахтунда дезинфицирующие средства сельское поселение 350 килограмм низ авазва. Буквально са 20-25 йикъан виликди уточнять ийида я. Ну, алай вахтунда бес жезва, если необходимость хьайитӀа, в течение 2-3 часов Дербентдай гьабур къачуна чкадал хкиз жезва. А пул для этих целей резервда администрацияди, муниципальный районди авазва. Квез чизвайди я, что чилар къубу гьикӀ протекать жезватӀа, ана зона, чи водоисточникар авайди Касумкентский. Переливать жез, постоянно затапливаться жезвайди я Касумкентский источникар. Вот в этом плане что вами делается, как мероприятие, вуч кӀвалахар куьне тухузва? Гьабур чилар къубу переливать тахьун патал, къвалал алай источникар затапливать тавун патал. Периодически чизвайди я, паводковый период мутный яд къвезвайди Касумкентский булахрай. Чилер къубудин вопрос ихьтинди я. Чна планово михьзавайди каналар, чи муьжуьд канални планово. Гьар са каналди вад йисалай повторять жезвайди, михьун. Вад йисалди чна ам хвена кӀанзавайди чин порядокда аваз, переливать жезвайди тахьун патал. Вад йисалай гьам чавай кутазва параллельно мад капитальный ремонтдик. Им чна пуд йисан вилик михьнавайди я канал. Михьна, действительно, дноуглубляющий ихьтин перекупительный кӀвалахарни тухвана, гьа тамукай непосредственно гьа каптажриз, гьа хъвадай циз ихьтин ам тахьун патал тухванвай абур авайди, серенжемар авайди. Ахпа исятда особенно зулухъай, гатфарихъай гадаяр акъудна ручной кӀвалахар ийизвайди я, вучиз лагьайтӀа тамун территориядай физвай канал я, кьурай хилер, кьурай цӀамар, атай мусорар, абур, ана и пересекаться трубаярни ава. И канал пересекаться, а патахъ къвезвай трубаяр ава питьевой ци. Гьанра мусорар кӀана переливать тахьун патал, дугъриданни, им вацра садра, анал чи осмотрщикар, линейный работникар вири акъудна, гьа кӀвалахар чна кьиле тухузвайди я, вучиз лагьайтӀа гьа яд чнани хъвазвайди я, чна чи ана управлениеда, амал, кран алайди. Сразу чизвайди я, яд кьулухъ хьанмазди гьахьтин проблема хьанвайди. Немедленно ани Аблаз стха са я, гьадан зенг ийизвайди я, акъудна организованный техникани акъудна, гьахьтин вопросар чна гъиле кьуна ийизвайди я, михьзавайди я. Проблемаяр яд кьулухъ жен тийидайвал. Гьа, чухсагъул, Гьасим стха, инал гъавурда туна. Инал чна лагьайвал, гьайиф хьи, и хъвадай церин идарадин руководитель авач, ятӀани, Жалит Магомедович, заз куьне лагьана кӀанзава, къе чи районда гьал гьикӀ аватӀа, куь виридалайни государственный, ну, надзорный орган я ман рекьяй. ГьакӀ хьайила куь кӀвалахдикай кьве гаф лагьана кӀанзава. Согласно федеральному закону, 416-й федеральный закон авайди я, принятый в 2011 году, 7 декабря, называется «О водоснабжении и водоотведении». Вопросами водоснабжения должны заниматься муниципальные города и районы. В этом районе муниципальные районы должны создавать, в свою очередь, гарантирующие организации. В Сулейман-Стальском районе только в одном населённом пункте у нас создана гарантирующая организация. Это селение Касумкент, квез виридаз чизвайди, МУП ЖКХ Касумкент. За къе инал квез лагьай тир, МУП ЖКХ Касумкентдин руководительни хьана кӀанзавай тир вопрос питьевого водоснабжения обсуждатьдайла, и глава села Касумкента, как самого большого населённого пункта Сулейман-Стальского района, абур алач къе инал. Значит, амай хуьрера гарантирующий организацияр авач. Вопросами водоснабжения занимаются сельские администрации. В ряде районов Республики Дагестан соглашения, заключённые между муниципальным районом и сельскими администрациями, прокуратура опротестовать авуна. И районда, значит, соглашениери действовать ийизма. Значит, районда 35 источников централизованного питьевого водоснабжения, из которых 70% не соответствуют из-за отсутствия зон санитарной охраны. 89% не соответствует из-за отсутствия санитарно-эпидемиологических заключений на водные объекты. Чи контрольдилай гъейри, федеральный государственный санитарно-эпидемиологический надзордилай гъейри, абуруз хьана кӀанзава производственный контроль качества питьевой воды. Производственный контроль качества воды районда осуществлять ийизвач. Только вот Къе заз Центр гигиены и эпидемиологии гана, три населённых пункта, три администрации заключили договора на производственный лабораторный контроль. Это Касумкент, Алкадар и Шихикент. Амайбуруз договорар авач. Гьа и заключать авурбуруни чаз ежемесячно информация гана кӀанзавайди. Гьикьван анализар гьабуру авуна, гьикьван авуна кӀанзава и какие результаты. Эта работа тоже не проводится в районе. Значит, что касается программ самих производственного контроля, 2021 годдиз новые санитарные правилаяр кьабулнавайди, гьабуру корректировкаяр вноситьна кӀанзавайди программайра, гьа и кӀвалахни авунвач абуру. Чешнеяр гьи гьалда аватӀа квез чизвайди, герметичныяр туш, ограды, охранаяр авай туш, марфар къвайила мутна яд къвезвайди. В общем, крайне неудовлетворительно осуществляется вот это требование федерального закона 416-го. Чухсагъул, Зарет Магомедовна. Гьелбетда, инал куьне лагьана ман авай гьал гьихьтинди я, положение гьихьтинди я, законри вуч лугьузва. Заз куьне лагьана, инал вири кӀвалахар кӀандайвал авач эхир, и закондихъ галаз кьадайвал жезвач райондани, заз чиз республикайрани. Гьихьтин серенжемар ава квез кьабулдай и тахсиркаррин патахъай ман, яни рагъул яд гуни, и новый поселенийра абур тахьуни, первичный надзорный органар. Авазва КоАП-да статья 6.5 за нарушение санитарно-эпидемиологических требований к питьевой воде. Минимальный штраф на юридические лица 20 тысяч, максимальный 30 тысяч. Либо приостановление на срок до 90 суток. На должностных лиц от 2 до 3 тысяч, на граждан от 1000 до 1500 рублей. За подачу воды по графику, квез чизвайди, что Кьасумхуьрел по графику яд гузвайди, има нарушение, бесперебойно гана кӀанзавайди яд, статья ава КоАП-да 9.22. Ана минимальный штраф я на юридическое лицо 100 тысяч, максимальный 200 тысяч, и дисквалификация на должностное лицо от 10 до 20 тысяч, дисквалификация от 1 до 2 лет. Гьахьтин серенжемар чавай кьабулайтӀа жезва, и кьабулни ийизвай чна. Ну, и йисуз заз лугьуз кӀанзава, плановый мероприятияр, 336-й постановление правительства Российской Федерации, плановый проверкаяр проводить ийизва только в отношении объектов чрезвычайно высокого риска, плановый проверкаяр ежегодно чна проводиться в отношении гарантирующей организации. А амайбур сельские администрацияр, абур относиться жезва к высокому и значительному риску. А в отношении них проверки проводим один раз в 2 года, один раз в 3 года. И 336-й федеральное постановление правительства кьабулайдалай кьулухъ об особенностях организации осуществления государственного контроля и надзора называется. Чна плановый проверкаяр заменить авунва, чна авунвай туш, амма закондин бинедаллаз авунвайди на профилактические визиты, профилактические мероприятияр проводить ийизва чна. Гьа и профилактические мероприятиярни проводить ийизва в рамках 248-го федерального закона, гьабурувай отказаться хьайитӀани жезва, гзафбур даже отказывается от проведения профилактического мероприятия. Профилактические мероприятия, абуру чпин в ихних интересах, да, в рамках профилактического мероприятия мы меры не применяем. Штрафар ийизвай туш абур, ну, профилактическое мероприятие, само название говорит. Абуруз чна разъясненияр гузва, гьикӀ хьана кӀанзава, вуч хьана кӀанзава, гьихьтин документация хьана кӀанзава. Профилактические мероприятия, профвизиты проводятся в отношении них. Жарият Мегьамедовна, абуруз и куьне лугьузвай контрольный пакет, документар хьана кӀанзава ман и кӀвалахда. Гьабур вучар хьана кӀанзава, гьабурун патахъай лагьана кӀанзава. Чи рекьяй, значит, гарантирующая организацияриз хьана кӀанзава документар. Во-первых, источникриз хьана кӀанзава проект зон санитарной охраны водоисточников. Проектар гьабуру, проектный организацияри заказ гана проектар авурдалай кьулухъ, ахпа гьабуру гьа проектрай къачузва санитарно-эпидемиологические заключения о соответствии проекта санитарным правилам и нормативам. Ахпа гьабуру гьа проектра къалурнавай мероприятияр проводить авуна кӀанзава чпин источникрал. Мероприятияр проводить авурдалай кьулухъ повторно обращаться жезва в Роспотребнадзор с заявлением на получение санитарно-эпидемиологического заключения на водоисточник. То есть в результате абуруз хьана кӀанзава кьве санитарно-эпидемиологический заключение на проекты зон санитарной охраны и на водоисточник. Санитарно-эпидемиологический заключение вуч я лагьайтӀа куьне, има документ я, удостоверяющий соответствие объекта санитарным правилам и нормам. Кьве санэпидзаключениедилай гъейри абуруз хьана кӀанзава программа производственного контроля, за лагьана, абуру откорректировать авунвач после введения новых санитарных правил в 2021 году, корректировкаяр вирибуру вносить авунвач программайриз. Программаяр чпи утверждать ийизвайди, согласовать ийизвайди Роспотребнадзордихъ галаз. Хьана кӀанзава инженерные схемы водоснабжения. По программам производственного контроля либо абуруз чпиз лабораторияр хьана кӀанзава, либо абуру заключатьна кӀанзава договор с лабораторией, которая имеет право на проведение анализов бактериологических, санитарно-химических, радиологических анализов. Вот. Ихьтин документар гьабуруз хьана кӀанзава. Гьахьтин документар, за инал лагьана, на проекты около 70% не имеют и около 90% не имеют на водоисточники районда. Гьавиляй за лугьузвайди я и законди авуна кӀанзавайди. И ядни по графику гузва, имани нарушение, бесперебойно гана кӀанзавайди халкьдиз яд. Гьуьрметлу районэгьлияр, и телевиденидикай менфят къачуна заз квез лугьуз тӀалабун, лугьуз кӀанзава. И паводкоопасный период алукьуниз килигна тӀалабда куь салара куьне авунвай обрезкаяр авур цӀамар, тӀалар хьуй, тарар хьуй, ахпа гьабур акъудиз, куь основной, обычно, вуни Куьр хуьруьн анани ава, и Вини СтӀалри, и Кьулан СтӀалри, и Агъа СтӀалри, и каналри, аниз акъудиз хвалариз вегьин тавун патал. Гьабур, ибуру чпивай хьайитӀа, чпин каналри, и тере, абур укреплятьзавайди лугьузва, ма, ам жезвач, яд уровень, дебит головной сооружениедай гзаф хьайила, гьабур тухвана, ихьтин мостовой переходра акӀана хьиз бандар алахьзава, бандар гьатна алахьзава. Са касди 10, 20, 100 касдиз зиянар гузвай вахтар ава. Им чун шагьидар я, вуни Куьр хуьруьн анал са вад-ругуд йисан вилик гьа кӀвалахар хьана, гьич тахьайтӀа 20-30 хозяйстводиз зиянар гайиди. ТӀалабда, гьуьрметлу районэгьлияр, куьн обрезка авур шей муькуьди, куьн салан пипӀе или яна хьиз са машинди саниз тухвана хьиз, безогневым способом надо уничтожать. ГьакӀ хьи, исятда пожароопасный периодни кӀватӀунвай с 1 апреля, цӀаяр абур ягъунни герек авай туш салара са шейинизни, вучиз лагьайтӀа неоднократно штрафарни хкаж хьанвайди я. ТӀалабда, чун мусор авун са салан пипӀе са фур лугьудани, вир лугьудани, гьа гьана, кутӀурни хьиз гьам квез удобрение муькуьди, къубуриз, хвалариз, каналриз вегьин тавун. Вучиз лагьайтӀа куь са касди, куьне куь мукьва-кьилийриз, хуьруьн эгьлийриз, райондиз, 100 касдиз, 1000 касдиз мумкин куь тахсир яз зиянар гун. ГьакӀ хьи, тӀалабун я гьа кӀвалахар тавун. И кьвед лагьайди, аваз хьайитӀа гьахьтин гила квез, конечно, куь кӀвалин къвалал алай ксариз, абуруз хъсан чизва, аквазва. Куьн хуьруьн глава сельского поселения, гьахьтин опасный участокар аваз хьайитӀа, бицӀи внутрихозяйственный каналра, организовать ийиз туна сельского поселения главайрив или депутатрив, квез куь мягьлейра куь абур авазвайди уважаемый ихьтин аксакалар, са субботникар исятда апрелдин вахтунда авун субботник вяъ хкаж жедалди, регьятдаказ авун субботникар гьарда вичин кӀвалин вилик квай физвай чка куь къванав, хал хьуй, ремонт ятӀа, вининай ядни хьайитӀа, квез ихьтин зарар гудач. Кьвед лагьайди чавай ихьтин моментарни авазва, чна инал лугьузва, ма инал Жан Магомед лугьузвайвал, бесперебойно гана кӀанзавай питьевой яд. Чавай гуз жезвач, вучиз лагьайтӀа каналра яд авачирла источникризни питание кӀанзавайди, пропитка хьиз кӀанзавайди. Поливатьайла багълар, гьа источникар булахрин. И булахра ютарни дебет чилик жеда, и булахра хъсандиз ядни жеда. И чи вилик кӀвалера ядни жеда любой вахтунда. ГьакӀ хьи, тӀалабун я гьар са касдилай, аслузвайди я ихьтин хъунин яд качественный хьун районда. ТӀалабда гьа и чи абур кьилиз акъудун.